Amasapen a, hiche Len Singson Official YouTube ve jouse nabonchauvin, avelin nikho pha. Chule, tuni phat na hi, a itia hung ina bol kha lou u. Tulai tah a min che mama jing, Ramtin Studio ho, a channel in ana lim ute. Amen. Chule tuni phat na hi kan bol hon ding ahi, amaho Gamtin Studio chungchang thu a kahung kihoulim hon ding ahi in na. Interview chu ana pan taute. Amasapen a question dinga chu, na video ho khu koi edit nabolsah ji ham? Ale nangma in naki edit jing ji ham? As, video chan kibol ho jouse khu koimacha editing jong kabolsah lou. Keijin akhoh le akikap jing jong khu kakikap. Akah la cameraman jong kha ngatse behseh lou. Editing kaboncha keijin kakibol hi. Aban na cha kit utin. Video khat a khu ni ijat ho tabang nasuhlut jou jiu ham? Video khat a khu ni ijat suhlut ti um thei behseh lou chu ei thinglhang mi ki ana. Loi ho ga kichom khom ji a, bang kum tenga hile. Hapta khat sunga hi ni vei po kiche ji a. Bang le ni khat a po. Chuti mong ti um lou, timing um thei behseh lou chu. Alhangpi a sei a dinga chu ni thum ni li a kijou a. Kipa. Question chu aban nan chal kit utin, nagolhan lai a chu na. Dongma ijat nei kha? Tam e. Dongma vang chu. Hina kinei lou vang ana. Mi a chu dongma i ha man ji chu. Hina kinei lou vang a. Enge dongma ijat ana nei kha am jong chu ihe tauvin. Aban nana chal kit utin na. Najinu min ipi ham? Tutu dinmun a kajinu min hi ahile. Ka film thona KC na. Ya, original vang chu kisei da tan tin tua ka film tho ka umpi nu hile KC kiti ve ta. Original nu min jong chu sei nom lou hin tin na. Aban lang le ina bol phat teng lou hi thotho diu ahi. Aban nana chal kit utin. Kuki YouTuber ho lah sunga khu na, koi channel khu naha vet pen em? Kei YouTuber hi ajat jat na, tamtah um a chu. Heva YouTuber hi love story lam ti nga hile, adang dang tho hi inam sung uva tamtah um ahi a. Hevanga chu kana ngaisang pen chu kei hi mi khat chu, umdan khat chu nui hi dam theina hi ti hi a chu na. YouTuber love story dang ho, ha hoi che tho na hi vanga chu. Tua kei comedian lampang ha kachepi a, comedy thona la a dinga hi. Tuchan a kana vet nom pen hi ahile. Ni um a chu khat jong sei lou, khat lele chu kati ahile, thei lou dia. Ni um a, ni la hi Kholai Studio ho ta na. Ti nga ahile. Lenagam Padeh te khu. Chu kavet nom pen. Mi atamjo jong avet nom hin na. Lenagam Padeh jong kanal mama jeng in na. Aban ana chal kit utin, haters ho a kona na. Na haters ho a kona comment hoilou, comment phalou ti ho ahung ji phat le na. Ipi lunggel nanei ji em? As, chu chu, imacha kei gel set umlou chu, chu. Thil khat chu bol ahile, apha jong min sei ding, ase jong sei ding na. Chu chu YouTuber khat hina a chu, chepi jing ngai chu, comment phalou khat chu, nangin reply nabol kit ahi ti khat ti nati ahile, mi jong thase thei hi tu. Hia chu ga thoh lha ahile, ama vang hi ya kisei hen lang hi jong le, alunglen ati pa kha na. Min agel jeh a imacha kadonbut ji lou. Mi hetthei khat ihung hi teng le, eiseise ding na, eipahcha ding jong kivat lou hin. Chu chu eima in kitilkhouna jo a nei a na. Aban chu kalbe jo dinga kaga tem kit ne na. Na chal kit utin. Tu le tu a nachenna khomin hi ipi ham? Tu le tu a kaumna hi Tatbung, Vangkho, Jiribam naicha na. Tamenglong Tousem Sub-Division a kaum. Achenna khomin ho asei tan, aban ana chal kit utin. Nagolhan lai a chu itobang numei ho khu ji dinga nana dei em? Ale tua najinu hi nagolhan lai a nana dei numei tobang ho chu hinam? Dei lhen chu ti le numei chu tam hi dam dei dan a jat jat ma hi a, hei vang a chu. A kidei dan pu a chu mi chamkin dih lou chu. In kihol pe a na. In kihol pe a, in kidei pe a, kichi, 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 kichi a. Ginchat lou pen te kicheng a. Tabang chu. Tua, ajinu hi, adei tabang chu ahi nai ti chu hetauvin na. Abana na chal kit pai utin. Koi jal a hichan hi nahin pha a mi hetthei nahung hi ham? Ya, seipeh vo. Lai tah chu. Ami ho jong hin eihet um, eihet lou ham khen het ha, eihet diu vang tahsan tu, YouTuber khat hina chu. Ahi chu, khen comedy khen tho hi, mi ho na. Ka hin tho jouse lockdown a chu. Ahung tan gam hi la hi le, chu lai tah chu. Ka hin bol kha le. Avet nom man ti ngai le, vet nom lou man chu hi ha, avet ding aum lou hi a chu. Lockdown lai tah hung hi a hi le. Min ha vet a hin vet le view chu hung tam ta na. Hiche a kona chu loi le gol, YouTuber ho ti ngai hi le. Adang dang in jong hin het diu va he, tua he, het thei khat a khong um doh chu. Amaho jal ti di ma hi chu. Na chal kit pai utin. Aban na chal pai kit tin na le. Na YouTube channel hi na hin bol a pat na hi na. Na loinu hin na support hinam, ale kingah doh tan ti ho na, asei kha am? A support na ma e. Ajeh chu, kei dinmun hi he chu na. Kei hi midang mo, ei ti ti da, kipana hi ka nei lou ti ma le hin. Ka hat lang hi na effect khat ma chu. Hia hi nuijatna ahilou va, ale min gel hen lang hi le. Ama lai lai in tobang a totna gam tin ima bol le ti diu hi. Ahivang a, dinmun hi mihem kibang lou chu. Hia damtheina khat a kila hia hi. Ka bol hia loinu hi imacha sei lou. Pha sa jo. Aloinu in nang a support na ti chu i hetauvin. Aban ana chal kit utin. Na channel hi monetize tam? I behseh e. Monetization hi mi 4300 ba tam alhin lhin a chu ka bol a. Ka mu pai ta monetization hi pai ta. A channel lang monetize tai ti chu hetauvin. Chule. Heva thil khat ka sei le na. Monetization hi vang a hi. Alang khat a subscribe hi na. Mihem tampi na vet vang a hi. Iti ti dam subscriber hi. Tam lou a chu kei a. Heva kei hin mi koma tao tete a. Nei hin bolpeh vo ti hi kei hi na hilou a na. Mi khat chun film khat chu YouTube khat hilou le totna tam hilou le film tam. Aga vet a hetsa chu. Monetize, subscribe ga bol ding pa chu amaho khut a kingam hi ana. Tao tu tu na bol sa sa nga min hethem lou sin bol nan te ti a. Ka koi jeng a. Monetization hi. Ahi jou a kona jong hi. Tu chan a hi. Ni ve ham vang hi. Sum le pai hi atam lou vang a lut jong lut ta. Ban na chal kit utin. Pi ti le upat nungsang na, kum tam nungsang te tao tin na. Hiche YouTube langpang sanga hi na, na hung thanop doh ham? As, ka sei ta chu le jo le le. Upat nungsang hen lang te, nungsang jong le, mihem hin chepi khat na. Hinpi khat kinei a chu. Hiche kibol hen lang le, ya dang a jong, tahsa a ya, ti nga hi le lunggel ho na. Dammon ho a kona hat lang pang hi a chu na. Lung-olna ding, nuijatna ding, iti ga nga hi le. Hinkho chu nom tah a kimang thei am ti pa, i dam theina ding lang pang a chu na. Hiche ho chu kibol ahi a. Tot nop nei lou a le nui mana chu dam ding ahi ti pa chu hi hi na ti vang a nui hi dam theina ahi ti dungjui a chu. Loi khat ei ga nuipi a. Ti nga le ei na ga vet a. Nuijat um tah thil le chu hinkho chu na. Ichan ham aga toh kha i a chu upat sapat pa chu kidon ha. I chun kibol a. Ta chun he soh kei tauvin na. Ipi jeh a upat nungsang te nungsang lang panga YouTube lang panga i hung lunglut na ham ti jong chu ama nang kicheh tah in hilchenna nei tan na. Aban ana chal kit tin, question nau cha chaina lang hitan tin na. Na hinkho a na kipa ni pen nikho khat toh na. Na lhaset pen nikho khat. Nei ga seipeh vo. Ka hinkho a kana kipa na pen nikho khat a tarik vang khet talou na. Service kahin hol a, nasatah a, Assam a ka um lai a. Council under a dinga khu. Iti kabol vang a chu. Kamu jou talou. Vaikhonung a hi. Laiya Assam, Hindustan HPC na. Hindustan HPC, Hindustan Paper Corporation a khu appointment kahin mu chu. Himasanga lai na kitong hen lang hile. Itobang nom tadem kati a. Kana gel lai tah a hi. Service lai a kahin mu. Hiche a kakipana chu, kahinkho a dinga sangpen. Tua ha kipan talou vang. Hiche chu hi a. Kalhasetna pen chu ikit le na. Kapa hi lou kageh uvin tin. Ahile Pathen jingkah a hi Lamkhong lou a kacheu chu. Ahile thanom tah a, anoiya nehkal kingah le, ama chung langa um a. Chempong khen pailhah ding ti a hin pailhah le, achempong pum a Lamkhong pum a hung lhamang uva na. Hichu kalunggimna pen, kalhasetna pen. Seithei khat a dinga, ti chu. Enge, kipa umin, aban nachal kit tin. Na first love nu min hi nahet nalai em? First love, nahet nalai nei gaseipeh u. First love nu hi, first love nu hi neo lai tah hi jong khe thei talou chu. Enge. Karbi Anglong lam vang hi ana. Amin vang khe hi din ngai. Ga kisei le, jou teng a le, anam mudoh khen lang le nu mo sa mai thei a. Enge, enge. A district vang chu Karbi Anglong district chu ka first love nu um na. Enge. A first love nu chu amin khel chu seinom hih jongle, achenna, akhomin ho asei tan na. Ama nau ana vetna le nakihet, nakihet thou nan tin. Chule, aban ana chal kit tin, achaina hitan na. Na YouTube u hi na, nahin bol hi kum ijat tam? 2021. 2021 a kipan hi a. 2020 yo, 20, 21, 22, 23. Kum thum, kum li running bol nalai. Kum li running ta na. Ya, chi jompi ding kiti hi a na. Hiche hi tu igal jeh uva hi kibol ngam talou chu. Iphat lam na lentah kinei. Isopi sanggam mi hijat athi amang uma gal le tulai tah a. In comedy ga tho a. Iding chu igel a ahile. Kanopsah lou jeh a tu kah la kadon ta. Kipa umin, amaho jong ahung machal jing peh diu tahsan umin, kinepna jong ahin. Chule amaho channel min chu ahile Gamtin Studio Kholai Vahat akitin na. Ave ho jousen amaho channel jong gacheu tin description a, a channel link u kakoi ding ahin. Like, share adang dang ho gabol utin. Chule ikithokhom nauvin kei channel jong hi lungset tah a ve ho jousen. Bol dinga kilom ho jouse bol hailou ding uvin kaga temin. Chule achaina a na. Viewer ho dinga ipi naga seinom a? Kipa ume. Tunia kipa umin, Bin Singsun YouTube official hi, tuni nga hi interview tabang eihung bol hin. Athudoh ho chu veleu chun dong chakhat hi. Ahivanga chu aman jong apat ahi chun. Seidan jong chu alangkhat a, athempoi kiti le, themtho na hi nila. Abol dan ho, question in bol de, kei lung lou, kei lung toh kitoh, sanga chu kei chun. Nasa diham kati a kakigot a le normal tah a hin bol. Hijongle kipa um thotho in ama channel jong hi. Akipan til kiti ho hi, ikithokhom uva. Viewers ho jousen jong. Ama jong hi itosot diuvin jong, gollhang melhoi tah hin ji neilou lai hin. Ahi ham hilou kahetna ji nei ham neilou ham. Udak tah hung lhun ji a chu. Ipi le ama channel jong subscribe nabolpeh diuvin jong. Loi le gol te kahin tem uve. Enge, kipa ume. Ama jong ga kihoulim khom ite kati le. Boi lheh jongle aphat man tamtah te ho eipeh a ama toh kihoulim thei a kium jeh in ama chungin avelin kipa thu iga sei kit uvin. Kipa e ko. Kipa ume le. Kipa ume chan chu tante.